Akari ba Athiru Gaiti, Igembe South, ni borotete thirikari ni kiria bakuuga nio kubatejaniria kiri mirandi ya witi na mbere. Baugite amwe na bo kugwata mbaru bunene ngavana Mutuma atariunga guntu guku kuuma aratonya gitine kiu. Bariathira kinya kiri twanya twa ngugi, ibo boririte buru bakiuga ni bari na wirigiro bwa giti kia munene wa ariti ngugi obisine ya ngavana gwita ntere iu, indi bubu butakarikire. Akari Athiru Gaiti ibathuri na gwakia kiaku iguru ria ngavana wa Meru Mutuma Ntwithinkia, na kiria nakio kibaimbitie muromo nikio ki. Mbere piu twina kiriro kinene sana nontu bwa ngavana wetu, yawe Mutuma Ntwithinkia, uria twerigirite arikia ukuma, tukario akaagi ba Athiru, tukethira tukilikanika ukulukira ruterene rwa kwewa ngui. Lakini buria tukwona, kana buria tukwona akiejananga ngui, mwanka thaa ii, utiwe kinya umwe wa Athiru wagana kwithira akiewa ngui. Nontu kuuma Mutuma ngavana aroya thirikari ya county, baatu baria baicie maendeleo ya Mutuma ni ma MCA, niyo yetite na mbere kuinvest ki Mutuma, na ti kuritira wananchi ngui, ikwithira biria bakoya bia county ka bawikira mondo wikira. Kuu ntamenya ngavana Mutuma kithee baria bakwa kura ni ma MCA na ciane, nontu uwe wonere yabo batuma ringi ucoke itine kia ngavana. Andrew, utamenya antu baria kura cio itikwana kureana. Rugwa bariuga na aretene obisine airitue baria etite ni ba Athiru, na bungi no aurenie na kimera kia miraa. Antu baa beti beetawa antu ba Athiru, beti ba kanisa. Antu ba kanisa imwe, tugitawa antu ba Athiru. Batiatite kwariria maendeleo ya Athiru, betite kwariria harambee icio icio betite o Mutuma, nontu ndiukinya nao, biria ndonere biturite binene ngari ni nthenge. Nthenge. Iyo ngavana aturirue. Ene ndaura cia twatomurairia kana aria twatomwatha. Biria bianthuririe buru. I ngavana uu akaitwe ni antu ba Athiru. Uti antu ba Athiru bari nao, na Athiru ti antu 20, ka antu 10. Antu aya ndiaririe, andaibirwe witwira iturite thina muno, otwira tuneru, utweaneana, otwira tugerio wa mparirwe uru, wone bwitwiki. Kathe bwetire abamurege bukara nthi, bwabanga bwamenya antu ibarirwe ithina nara, bweta kuingania miraa ringi. Bwana ngavana, thina ya miraa inya igutwika ijuwe. Bwaele bwana ngavana, batu atugaci gwi muntu utwandigirite. Uwe turauga no chief of staff, nafasi iria utiala, twaria tukiuga kai ketu, kai ketu. Murume kathe urandire na bwathoni baku, kathe thirikari ine ya mucii, kawarongwaira Kawira ukiuga ariandika antu a mucii. Kabanga cia Kawira ki uwe. Bwana Mutuma, uwe wejire na urongo, ureyora kasi ya Miru ringi, urabera nunete thoko. E Mandera, ara miraa itira Mandera yakinya Mukondisu, kinya bwaritwe ya ka Miru bota miraa. Na tontu ukua wina service ya miraa iu yetu, ni antu beli bathatu baku, bara bari a nyuma eku, bamwe ba mutu ati bofaindika nayo. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.